Sakkut pillugit inatsisip sukaternissaanik Naalakkersuisut siunnersuutaat Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerminni aalajangiiffigissavaat. Sukateriniarnerlu saniatigooralugu pinialuttartut ilaannit isumaqatigineqarpoq. Tassa soorunami isima taanna imminut ajunngilaq. Imaat inatsisikkut sukanganerulaarsinnaasut ilumoorpoq aallaaseqarneq Kalaallit Nunatsinni. Sapaatip akunnerata naanerani Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Sakkut pillugit inatsisip sukaternissaanik Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaanni Naalakkersuisut siunnersuuteqarput. Tamanna saniatigooralugu pinialuttartut naapitatta paasilluarsinnaanerarpaat. Qanittukkut tallimanik tuttunnikuuvugut. Saniatigooralugu pinialuttartut Qaqortumi naapitagut tamarmik aallaasinik nuannarisaqartuupput. Ila, arlariippassuasinik aallaaseqarpunga. Aallaasinik nuannarisalerujussuugama aallaaserpaaloqarpunga. Massakkut immaqa 15. Arfineq-pingasut missaanniipput aallaasikkut assigiinngitsut. Ukkaak. Sumut atortaqigakkit? Ulluinnarni saniatigooralugu pinialuttarpugut kammalaatigiilluta. Ulluinnarsiutigipajaarparput aallaasut. Aallaaseqassagaannilu paarilluartariaqarput. Sakkut pillugit inatsisip sukateriffigineqarnissaanik Naalakkersuisut siunnersuutaat Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerpata oqaluuserisassat ilagaat. Aallaasinik aallartoqartarnera, toqutseriartoqartarnera imminullu toquttarnerit sukateriniarnermi ilaatigut tunngavilersuutigineqarput. Tamanna naapitatta paasilluarsinnaanerarpaat. Tassa soorunami isima taanna imminut ajunngilaq. Imaat inatsisikkut sukanganerulaarsinnaasut ilumoorpoq aallaaseqarneq Kalaallit Nunatsinni. Sakkunik atuisinnaasut pigisaqarsinnaasullu ukiuisa 12-iit 15-inut qaffannissaat kiisalu aallaasit imassallu inissittarnerannut malittarisassat sukaternissaat sakkut pillugit inatsimmi allanngortinniarneqartuni pingaarnerit ilagaat. Assersuutigalugu aallaammik piginnittoq akuersiteqqaarnagu aallaasip tigoriaannaannginnissaa kiisalu aallaasit immikkut imassallu aamma immikkut isumannaatsumik toqqortarineqartalissasut inatsisiliuunniarneqarpoq. Tassa uanga paarilluartukuluuakka immikkut aallaasiisueqarpunga aamma. Taavalu imassat aamma immikkut parnaaqasimik toqqoqqasarlugit. Angallamik qimatsinngisaannarpunga tamakkuninnga. Aamma ilaatigut saqqummeriartuaarusaarput aallaasiisuinnik pisisalernikkut angerlarsimaffimmi toqqoqqatillugit immaqaluunniit qummut toqqoqqatillugit. Taakku isumaqatigiissukuluuakka. Tassami nammineq aallaaseqarani aamma nammineq akisussaaffigisariaqarpoq, ila imaanngilaq illit aallaasitit inuit allat tigoriaannaassagaat. Meeqqat 12-inniit 15-it tungaanut ukiullit inersimasumik ingiallorteqarlutik piniakkanik killilersukkanik piniarsinnaatitaanissaat siunnersuummi allaqqavoq. Sakkut pillugit inatsimmik allannguinissamut Naalakkersuisut siunnersuutaat oktobarip ulluisa aallaqqaataani Inatsisartuni siullermeerlugu oqaluuserineqassaaq. Europa-Kommissionip Kalaallit Nunaannut 4 milliarder koruunit missaannik aningaasaliiniarnera nunatta EU-llu akornanni suleqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaanut aningaasaliissutaasut Naalakkersuisut allapput. Ilinniartitaanermut aatsitassanut pingaarutilinnut nukissiuutinut ataavartunut digitalinngorsaannermut piujuartitsisumik takornariartitsinermut Kalaallit Nunaata EU-llu akornanni suleqatigiinnerup nukittorsarnissaanut siunnerfilinnut aningaasaliissutaassapput. Kalaallillu Nunaannut aningaasaliissutit marloriaatinngortinnissaannik Kommissionip siunnerfeqarnera iluarisimaartupilussuuarput. EU ukiut kingulliit 40 ingerlaneranni Kalaallit Nunaannut pingaarutilimmik aalaakkaasumillu suleqatiginnittuuvoq. Piffissamilu Kalaallit Nunaannut ilungersunartumi annertuumik ikorfartuusimalluni, nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Oplæse talen på dansk. Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimit sulinngiffeqarallarnissamik qinnuteqarpoq. Sinniisussatulli siullertut inissisimasoq. Maani qeqarpunga nunarput inuiaqatikkalu. Markus E. Olsen kannguttaatsuliorsimasutut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit pisuutinneqaqqammerpoq. 5000 koruuninik taarsiisussanngortinneqarpoq pinerluuteqaqqissagunilu ulluni 14-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni. Markus E. Olsen pisuunnginneqartoq Sermitsiaq AG allappoq. Markus E. Olsenili Folketingimut sulinissamut qujaannarsimasoq nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allappoq. Nunatsinni inuussutissalerisut internet atorlugu assiliissutilerluni attaveqaqatigiinnikkut Danmarkimi inuussutissat pillugit aqutsisoqarfimmit akuerineqarsinnaalerput. Taamaasilluni suliffeqarfiit qaammatini arlalinni utaqqisarunnaarlutillu aningaasarsiornerulersinnaalissapput. Royal Greenland danskit ministeriallu nunatsinni pissutsit pillugit eqqartueqatigeereernerisa kingorna tamanna pisoq Royal Greenland ilisimatitsivoq. Nunatsinni pissutsit Danmarkimi pissutsiniit allaanerunerat pillugu tusarnaarneqarnerput nuannaarutigaarput. Taamaattumillu sinaakkusiassat allaanerusariaqarsinnaanerat inuussutissat isumannaatsuunissaat soorunalimi kalluarnagu Royal Greenlandimi pitsaasutsimut pisortaq Dorte Drejer oqarpoq. Aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartut 11 umiatsiaaqqamik atortuinillu pinissamut, aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut imminullu pilersornermut naalakkersuisoqarfimmit tapiiffigineqarput. Taakkulu ilagaat Qaanaameersoq Peter Simigaq. Peter Simigaq Qaanaami inuussutissarsiutigalugu piniartuullunilu aalisartuuvoq. Taanna umiatsiaarartaarnissamut tapiiffigineqartunut ilaavoq. Soorunami iluaqutigaarput ukiariartornerani taama tapiiffigineqarneq pillugu umiatsiamik. Umiatsiaararsinissamut tapiinerup siunertaraa nammineq pilersorsinnaanissamut aqqutissiuussisoqarnissaa. Umiatsiaarartaarnissamut tapiiffigineqartut ilaatigut tassaapput ukunani najugaqartut Savissivik, Qaanaaq, Tasiilaq, Sermiligaaq aamma Tiniteqilaaq. Qaanaami aasaanerani piniarneq aallunneqartarpoq, sikoreerneratalu kingorna aalisarneq aallartinneqartarluni. Maani qilalugarsuugami kangerlutta ilua aajuliakka tammakaraassuugami maani Qaanaap kangerluani. Ukiukkut kingorna aajuliaqartartugut tamaani. Ulluinnarni inuuniarnermut aningaasartuutit qaammatit tamaasa takkuttuartarput. Taamatullu inuussutissarsiuteqartuulluni tapiiffigineqarneq inuuniarnermut oqilisaataavoq. Tassa ilungersunngaatsiartukkaluartukkaluarluni soorunalimi kateriniarnerput imannaaquttanngitsigumi. Illumut akiligassat tamakku pilersueqartutut pigatta. Soorunami ilungersunalaassagaluarpoq tapiiffigineqanngikkaluarama. Qaanaami, Tunumi aamma Kujataani Paamiunit kujasinnerusumilu najugallit immikkut isiginiarneqartartut aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut imminullu pilersornermut naalakkersuisoqarfimmit oqaatigineqarpoq. Umiatsiaarartaartut arfineq-pingasut 84 procentimik tapiiffigineqarput. Pingasut 75 procentinik tapiiffigineqarlutik umiatsiaaqqat atortussaat ilanngunneqartarput. Pisoqaliartorsuugami umiat tamakkiisarlu. Anni mikiuni umiaqaruni avungarraa angalaarneq ajornaqaqqaaruma ila malittueqalunilu anorillu akkortueqqaarummat. Inuussutissarsiutinut siuarsaanissamut ukioq manna 2,8 millionit koruunit sinnerlugit illikartinneqarput. Umiatsiaarartaarniarlutik ukioq manna qinnuteqartut 20-upput, taakkunaniit 11-it tapiiffigineqarlutik. เป็นอันว่า นายอนุทิน ชาญวีรกูล Thailandimi nutaamik ministeriunertaarput. ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ Anutin Charnvirakul naalagaaffiup Inatsisartuinit ullumi toqqarneqarmat. Politikkikkut uertoqareersorlu taama pisoqarpoq. Ministeriunertummi siulerisaa Paetongtarn Shinawatra ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย eqqartuussivimmit sapaatip akunnerata siuliani tunuartitaavoq. ประชาชนเอง Cambodiami ministeriunerusimasup oqarasuaatikkut oqaluunnerani Thailandimi sakkutuut naalagaat akeraralugu oqalussimavoq. Thailand Cambodialu killeqarfiit pillugit ukiorpassuarni akerleriittarput. Taamaammallu oqaloqatigiinnerat immiunneqarsimasoq saqqummiunneqarmat Thailandimi isornartorsiorneqarujussuarpoq. Bangkokimilu arlaleriarluni akerliussutsimik takutitsisoqarluni. Tusassi ukiuni hunnorujuni maanna piusimalerpoq. Tamanna malunnartinniarlugu illoqarfinni annerni pingasuni malunnartinneqassaaq. Aajunalu 1925-mi telegrammi siullerpaaq kunngimut nassiunneqarnikoq. Nalunaaqutaq 14.23 nassiunneqarpoq. Aatsaannguaq soorlu eqqaareeraa kung Christianimut telegrammimik nassiussineq. Taanna ullut marluk aatsaat qaangiummata tiguneqarsimavoq kunngiminngaanniit, taavalu aatsaat tassanngaanniit akineqarluni. Tusassip hunnorujuliineranut atatillugu Ilulissani, Sisimiuni Nuummilu aqagu ualikkut kaffillertoqarlunilu tusarnaartitsisoqassaaq. Maani misigineqarsinnaajumaarpoq VR isarussat atillugit. Immaqa naqqatigut kabeli oqaluttuassartaa. Taavalu qaqqarsuup qaavani sakkortusaavipput alakkarneqarsinnaavoq qanoq avinngarusimatiginersoq, suleqatigut qanoq suliartoraangamik attaveqaasersuisut illoqarfimmiit illoqarfimmut mastersuit takuneqarsinnaallutik. Unnuaq qeqqa qaangerpagut aatsaat unnuaru. Isiginnaarutikkut VR-ikkut takutitassiarineqartut Tusassip nittartagaatigut unnugu unnuaq qeqqarpat takuneqarsinnaalissasut Tusassimiit aamma oqaatigineqarpoq. Sumiikkaluaraanniluunniit internettikkut attaveqaraanni, mobiilikkut, tabletikkut, VR-eqaraannilu misigineqarsinnaajumaarput nammineq angerlarsimaffimmi immaqaluunniit illoqarfimmi pisorujooraanni mobiilikkut misigineqarsinnaassaaq. Ja, søkabeli. Attaveqaallu telefax saqqummeqqaarmat aamma tupigusuutigineqarsimaqaaq. Telefaxeqalermat inuit illoqarfimmiit illoqarfimmut, nunaqarfimmiit nunaqarfimmut oorinik aamma nassiussisarsinnaassalersimapput, taannalu assorsuaq tupigusuutigineqangaatsiartarsimalluni. Taamani massakkutut mobileqanngikkallaravit oqarasuaat sianeraangat immaqa tigoqqaanniuttarsimassajunnarsivarsi, mobilerujussuillu aamma puigorneqanngillat. Telefoneqaqqaartalermat, mobileqaqqaartalermat ingammik angisoorsuit taakku 92-imi sianertoqaqqaarnerani assersuutigalugu tassanngaanniit taava ineriartorneq aamma sukkasoorujussuarmik pisimavoq. Tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat aallakaatitassiaq appiguk isiginnaarneqarsinnaavoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunngikkisilu.